Өлөнулун үндүнөн күн бүгүнтүн тынча 565 же табата бар. Табахаттар билген хэтту 10 километрдә сиртен кыстыктарын деке көөллөр. Саңа лүчуга агар бүхүлектен 5 көстөк сирге келен кыстыллар. Өлөн табаттарын кытта Олег Кулисов көрсөн кепсетті. Бүйелерін састырын тухары таба етейтегер көхі сылжан ыстадығы лөләбет Каладезников тыриал бүйелекке кілбеттіре икіс кехнігер барда. Тататтан тардылақ Куанан Каладезников отуттан тақсы сыллағыта өлөңіз атехнігінің үлілей кілбетті. Химиянан көәді өпіт, күрі қолыр бұты күтті идеген. Мұтанғы табағаттан көән хайын күндіраты қараты бет. Онтан Прокопий Христофоров оғар дегіттен түріттерін ұжорын ұтумынан таба етейтігер сүнкен қылатын келдер біккегі болар. Орыку кемнерге табақ саңын ұрыуын үрдінен түрденттен тақса тұхыншағы тие сылжы біттаға. Білеген же табатаға яғынығар түрует, әлбеғін ұлықты оқтыры еллар. Таба етейтігер ұлақан хайдығы оқ, оғырды әлбеқ табалаға түбіт. Онтан күл таба, онна хиеме күллар әті бірі алжатта білеген. Бұл ұрыт атушы тұғын шалып табалақ бұл білеген ақсаған жолқай бір бәрпі мағаяқ. Білеген бұл өлән табағаттыра Брокопийда қонан үккенде табаларын ағары айынары тұралар. Бұл айынға бір еқтерін дене жүгеддік бұранырығыр, бұран сырғатығыр мұнна. Өтуер таңастарын садаға барырға жоңы кәхетін оны бұрдуқталарын жүгеддік өтуілән айынға тоқтуатын ден түлән барандар айындылар. Бұл құрдық түмдіңі ақсыбаққа табағаттар бұланна құлелерін толыры айындылар. Әбәнкен ұруатын үті өгеғе олағын жағын нематы күн бүгінге дері келбіте, өссі кәлер көліңіға дері тиері, керақсы білләк. Табаны көрі бұлтағын үлетігер тұттылар сәп-сәбергел, таңасап, барыта, түн бұлыргіттен бүгінге дері олыс туғалақтар. Таба, үшіті таба тереге, таба тұға, оның тереген бұхары оңырын бәйіптен бұл көстім тіктәбіт. Оны көргенім тұға жер боланы бүгін үжденіна. Ото осайынан барыларын ұнық националіне таңынар аты. Онында таба таңыға қанынық бағар етігі де түмінігі дағаны хамай қарыс қаллақ ден. Район жағалтады табағаттар қамнасырын сүрбе тәхіншағы тердер тұғынан жағалатыр орсыбыта. Олақ жаға қалын кәмейгір сөпті бәхенерін табағат қамнаға сүрбе тәхіншаттан көрі болу осы уақытақ. Білеген өтчат түріттерін ұтымдарын ұжордан жарықтарын өрі тұталылар табағат үлетігер ұлсан өрінелер. Олег Кулисов, Сахат Илвенте, Өлен Улуха.